Так, разрешаем. Добрый день, дорогие сябры. Вот адразу з'явілася. Так. Татьяна, что там у вас шумит? Может быть, все нормально? Добрый день. Добрый день. Добрый день. Дазвольце, я вас яшчэ не прадставіў. Паважаныя сябры, усіх вітаю. Вы на Дыаспоры Лайф. Гэта праграма пра беларусаў, пра Беларусь, пра людзей, якія па сваёй воле аказаліся за мяжой, то ли па воле лёса, то ли па воле Лукашенко. Вот, нас усіх раскідала па свету, усе мы розныя. Вось Татьяна Тоўсцік, якая зараз на вашых экранах, яна навуковец, яна філолаг. Што найбольш цікава для мяне, яна культуролаг, фалькларыст. Вось. Добрай раніцы. Хаця ў Беларусі 13 гадзін. Там уже поздно. Добрый день. Вітаю вас. Вітаю вас. Чутно Ну, меня? прывітанне. Сябры, Чутно. напишите, калі ласка, как со звуком. Я маю компьютер, бачу ваши усе каментары. Бачу чат. Окей. Напишите, как чутно. Ну и для пачатку, Татьяна, я вас, па-першых, дакладна прадставіў. Все нормально? Может, вы хотели неяк удакладніць прадстаўленне, таму што я ведаю, што у вас вельмі шмат і іных захапленняў, можа, у вас есть яшчэ нейкія звання і спецыяльнасці у навуцы. Я яшчэ 2 гады вучылася в Польскай акадэміі навук па сацыялогіі, ось, якое прыйшлося з-за таго, што я нарадзіла першага дзіцёнка у свае 36 гадоў. Ну, у меня яшчэ есть захапленне. Я калі былі гэтыя наши мітынгі, ну, 20-ы год, то прадавала за что-то такое, за 5 рублёў, здаецца, беларускіх бранзалеткі з беларускай сімволікай. Ну, зараз я больш арыентавана на польскі рынок, поэтому прадаю вось такое, всякая жоўта блакітная, жоўта-сіняя, вот такие тарэбачкі, ткаты на, сказать, на дошечках. Это мое еще захапленне с талакі. Для меня еще важно сказать, что это талакоўка, и поэтому захапленне этнографией, фольклором. То есть я сустрэла талаку, як скончыла універсітэты, і як бы вся маё жыццё было побач з гэтымі людзьмі. Кожны чацвер мы сустракаліся, ну і займаліся сваёй дзейнасцю, то есть спявалі, танчылі, ставілі спектаклі, а летом ездзілі ў вандроўкі. І дзякуючы менавіта талацы я і стала навукоўцам, бо было б дужа матэрыялу. Ніхто не хотел, так сказать, сядзець его расшыфроўваць, распісваць. Ну і я, так сказать, скарысталася гэтай нашай грамадскай дзейнасцю, поэтому я так давно в грамадскай дзейнасці. Окей. Татьяна, значит, я так зразумеў, что вы так нешакана сразу просунули свой, это ручная праца, так, то, что вы робіце, так, окей. И связано это с фольклором. Но я хотел, каб вы дадалі, то бок вы, помимо того, что я уже пералічыў ваши спецыяльнасці, вы яшчэ і сацыёлаг, так? Ну так, ну как бы я не скончыла, но можна лічыць, што і сацыолог. Я сацыолагам працавала яшчэ у Андрэя Вардамацкага еще до того, как поступила на саму эту сацыялогію. Зараз я учуся на маркетынг, і там таксама дастаткова много сацыялогіі, працы з кліентам. Ну і Мы зараз про гэта паговорым. Я просто хочу сказаць нашим гледачам, что у Татьяны ёсць шмат навуковых работ. З адной з іх я азнаёміўся: «Утварэнне новых сацыяльных груп у экстрэмальных умовах таталітарызму і эпідэміі ў Беларусі. Яна напісала разам са Змітром Канапляннікаў яе. Гэта адзіна, я шчыра прызнаю, што я прачытаў. Вось, і крышачку мы гэта зачэпім. Татьяна, давайте так, ну, спачатку раскажыце крышачку пра сябе, як вы жылі ў Беларусі да эміграцыі. Ну, я ўвогуле да 40 год пражыла ў Гомелі. Гэта, ну, другі горад Беларусі. Вось санаторная зона, Чарнобыльская аварыя, Гомельская талака, ну і такое беспрацоўе, можно сказать, вось все, что там у меня было в Гомеле. У Гомеле у меня была яшчэ твоя кватэра, якую я прадала трошкі, потом грошы выдаткавала з яе на наш праект «Інстытут матэматыкі кібернетыкі». І мы вось так у Гомеле вельмі добра жылі. У нас там был пункт, где мы все збіраліся, які, не ведаю, ці існуе зараз, называлася Палеска 52. Там были все партыі, все арганізацыі, мы все сябравалі. Вось, і у нас была, ну, цудоўная атмасфера. Я глядзела ваше інтэрв'ю са Спорашам, што ў Мінску вы там, ну, я і так без яго ведала, што там ёсць канкурэнцыя. У Гомелі у нас не было канкурэнцыі, мы ўвогуле не ведалі, чым адна партыя адрозніваецца ад другой, і удзельнічалі во всех выбарчых кампаніях. Я таксама хадзіла, глядзела, как падлічваюць галасы, ну, это, так сказать, формально, а неформально их не подлічвалі, адразу все кидали ў сметніцу и писали столько, сколько б сказали написать в Минску. И это я все таксама назірала. І, ну, так сказать, была пры гэтым усім. Я не была дужая актывістка, але заўсёды была менавіта той, хто збірае людзей, напрыклад, на розныя мерапрыемствы, абзванівала, вось, забяспечвала там паясамі, кашулямі. Ну, вось такая у меня была дзейнасць. Спяваць я не сильно умею, вось, бо слых у мне не абдарыў меня Господь ці хто там, прырода. Вось, таму я так заўсёды працавала в таких працах арганізацыйных. Окей, а как вы выехали из Беларуси? Что вас подвигло? Это ж было связано с падзеямі 2020 года, так? Не, у нас гэта было не связано с падзеямі 2020 года. У нас это было Палки, я думал, что вы от режиму утекали, раз такие пишете прасса. Нет, мы утекали от режиму, але гэта было не связано с 2020 годом, а было связано с 22-м. Не, ну, что? Ну, это все ровно, это все ровно. Это все ровно, это один ланцужок. 22 годзе Лукашенко забараніў прыватныя школы. Все павінны былі хадзіць у дзяржаўныя школы. До нас пришла комиссия и сказала, что на завтрашний день у наших детей забирают в дзіцячы дом, бо яны не ходят до школы. А яны были записаны в гэта польскі Коласаўскі ліцэй, і сын, і дачка. Ну и мы взяли на наступны день, склали в вазочек, з метро выехал з Мінска, я з двумя дзецьмі з Гомеля, ну і перасеклі мяжу, і вось як бы мы апынуліся в Польше. Добра, што у нас былі сябры, бо в Польше я же, как уже рассказывала, в пятым восьмым годзе была в Акадэміі наук, еще іншы грант был там жонду пальскега. І там у меня были знаёмыя фалькларысты, да аднаго мы адразу прыехалі ў хату, вот, под Варшавой, нам абяцаў, што дасць сваю хату на вёсцы, але потым так перакруціў, што он выслаў нас да іншых людзей пад Карпатскае воеводство. Вось, і мы тут і ходзім ад адной хаты до другой. Нет, так Вось, я, я что-то не зразумеў. Вы были ў падзеях 2020 года? А я вас не чую. Нешта не са Вы, звукам. вы прымалі удзел у выборах? Алло, алло. Ага. Сергей, а ў нейкі момант прапаў гук. А зараз ёсць? Зараз ужо ёсць. Слухайте, ну так я так не зразумеў. Вы прымалі удзел у пратэстах 2020 года? Да, в пратэстах я прымала удзел. За Для кого меня, голосовали? Ну, але в турме я не сидела по гэтаму поводу. Сидели две жанчыны з нашего двора. Вось, яны нам рассказывали, тады садзілі на 2 тыдні, як іх там мучылі хлоркай, ну і всякими іншымі спосабамі. Вось, прычым іх садзілі нават не за то, што яны хадзілі на пратэсты, а з-за того, што мы во дворе збіраліся і гулялі, напрыклад, у баскетбол, глядзелі фільмы, ели шашлыкі. То есть за то, што мы просто збіраліся. Вось іх менавіта за гэта пасадзілі на 2 тыдні. І поэтому гэта блізка да ваш артыкула, які вы прачыталі. Да, я пра ведаю. Это вас гэтыя натхніла, да? супольнасці. Бо ўлады змагаюцца супраць любой арганізацыі незалежнай, якую яны не арганізуюць самі. А вы за каго галасавалі на выбарах і чаму у 20-м годзе? Ну, у 20-м годзе я голосовала за какого-то кандидата от Шушкевича, бо ён быў нашим сябрам, і мы У 20-м годзе, у 20-м годзе. Да. Вось. Потым, напэўна, я галасавала, можа, за трох чалавек. Ясна, што не за Лукашенко. Я стаяла ў чарзе прагаласаваць за Светлану Тихановскую, но, по-моему, до мяне чарга не дошла. У Гомеле, ну, зато я пагаварыла там з прадпрымальнікамі, якія былі сябрамі Сергея Тихановского, і яны мне так расказалі, чаму яны вот тут стаяць, за яго галасуюць, бо яны, так сказаць, аднаго поля ягады і как бы Не, блізкі вы зараз кажаце, калі былі чэргі ў падтрымку кандыдатаў, а на саміх выбарах 9 жніўня за кого галасавалі? А, сама. Я, как заўсёды, была гэтым наглядальнікам, у меня не было магчымасці галасаваць. А за Назіральнікам. кого б вы галасавалі б, калі б маглі галасаваць? І чаму? То, напэўна, я бы за многіх прагаласавала. Я, магчыма, падтрымала бы ўсіх, акрамя Не-не-не, Лукашенко. давайте по одному. Татьяна, вы так как-то не конкретно Не, отказываете. мне они Нам были такое все одно. То есть я не дужа, так сказать, вось гэтай верхняй палітыцы разбіраюся, да. Я не лічу, што яны асабліва адрозніваюцца, гэтыя кандыдаты, адзін ад аднаго. І, так сказать, мне ад гэтага няма ніякай карысці, за каго я там прагаласую. Ну, І не думаю, што там будуць выконвацца мае жыццёвыя пажаданні. Галоўнае, каб не было Лукашенко, было много партый. Вот и всё. То Вот есть такая моя позиция. То есть хоть за табуретку, только не за Лукашенко, да? Ну, я ўвогуле выбіраю людзей звычайна беларускамоўных, потому что змагацца за буржуазію России, то есть я не думаю, что у нас хопіць сил. То есть калі мы гаворым на расійскай мове, ясна пень, ну, што мы падтрымліваем расійскую мову, і нават калі гэта не нашы ворагі, да, а, напрыклад, какая-нибудь прагрэсіўная буржуазія ці інтэлігенцыя, якая нават супраць Пуціна, то гэта такая барацьба, у якой как бы цяжка перамагчы, да іх і мала. Вось, поэтому я, конечно, выбираю людзей, якія падтрымліваюць нашу нацыю. Понятно, хорошо. А скажите, калі ласка, як у вас проходила адаптация и кто вам дапамагаў? Вам помогали кто и як вы? Ну, мне заўсёды дапамагала польская інтэлігенцыя. Польская, Вот, за это я хочу сказаць вялікі дзякуй. А что за интеллигенция? Можете удакладніць? Просто цікава. Вам А гэта помогали людзі польские з дома танца. Кто-кто? Вот, гэта людзі как бы эколагі, якія как бы за еўрапейскія ідэалы. Бо в той час, как мы прыехалі, і ўвогуле в той час, как я ездила в Польшу, было, так сказать, зверху Качынскі, Радыё Марыя, і польская інтэлігенцыя цярпела много ад таго, што ёй нават грошы прыходзілі на экалагічную дзейнасць, а вуйт ім не выдаваў, бо вуйт в Польше мае много ўладу. І калі нават вы что-то і выйгралі, можа не аддаць. Тут не такая уже вялікая дэмакратыя, как многім людзям здаецца. Есть нават людзі, я ведаю, настаўніца адна з Любліна сидела ў турме, полька, 2 тыдні за тое, што яна парушыла навучальную праграму па польскай літаратуры. І мне тут в Польше не падабаецца, што так дужа ідэалогіі менавіта засоўваецца в польскую літаратуру. Вось, і для этого і польская літаратура ад гэтага менш атрымлівае, ну і дзецям вельмі нашым беларускім цяжка увайсці ў гэтае грамадства, потому что, ну, вельмі кансерватыўнае грамадства польскае. Можа, Варшаве, там во Вроцлаве не так заўважна, а в трохі меншых гарадах вельмі бачна. Гэта местачковасць, гэта кумаўство, всё робіцца по знаёмству. І, в прынцыпе, еще палякі кепска ставяцца да прыроды, то есть. У іх экалагічны крызіс, няма чым паліць хаты, ну і, ну, всякім разе они так разумеюць, што тут трэба ўсё высекчы, зрабіць паўсюль лужайкі. Я много раз этим сустракалася, мне было нават дзіўна. Ну, я нават яшчэ не разгадала гэты секрэт, чаму яны так не любяць прыроду. Можа, ну, чтоб можа, Ну, вы распавядаеце зараз пра Падляшша там, да, Беластокчына там. Не, я, ведаеце, в пятом-восьмом годзе я мела такі праект, і мне можна было з'ездзіць па розным рэгіёнам. Я была на Падляшшы, я была ў Сувалках, я была там, где, ну, Мазовша, потом я была ў Кашубаў. І я паглядзела розных палякаў і не палякаў, ну, карацей, людзей, якія насяляюць тэрыторыю Польшы. Вось, ну, тады яшчэ не было Еўрапейскага Саюза, і людзі как-то, ну, не так яшчэ былі скіраваныя на грошы. Вось, яшчэ не можа, не развілі такую карупцыю, як зараз у Польшы. А калі я вось зараз жыву, нет, я гавару пра свой рэгіён, я жыву вось зараз у Санку. Ну, это яшчэ больш-менш нармальны горад, мне падабаецца. Вось, вучуся я ў Кросна, ну, это гадзіну даехаць. Вось, і знаёма з такім эколагам, як Лукаш Лучай. Вось, які ўвесь час змагаецца, каб, напрыклад, не высекалі дрэвы на Воігах. Вы маглі бы уявіць, што в Беларусі людзі змагаюцца для того, чтобы пайсці і на сваіх могілках, там, дзе ляжаць іх родныя, высекчы все дрэвы і потым просто для того, каб іх спаліць Не, на вот у апал. нас было у нас такое. Татьяна, давайте все ж таки повернем размову на беларускае, таму что наша праграма для беларусаў. Вы распавядаеце пра Польшу, пра праблемы экалогіі Польшы. У Беларусі таксама шмат экалагічных праблем. Дарэчы, я вам нагадаю, что поляки завод аккумуляторный зачынілі, который был у них на Мазурах, и он у них там не працуе. Ну, я, напрыклад, скажу, что тычыцца, я не вникаю вот, ну, то, что вы кажаце про кладбище, вы фальклорыст, культуролог, вам, ну, вы гэта ведаеце. Я, напрыклад, бачу, что там, где я живу, во Вроцлаве, тут вельмі шмат велодорожек, вельмі шмат этих лесов, аллей, парков, вельмі шмат зелені, люди паўсюль бегаюць, ходзяць. Ну, магчыма, там, где вы живете, оно и так, але давайте, ну, про Беларусь. Вы кажаце, что вам дапамагалі толькі польскія фундацыі, а беларусы? А Байсол? А Не, я не звярталася да дапамогу. Просто Ну. вось у меня з метра есть сябра, які зараз таксама недавно вступил у гэтую раду. Вось, Алесь Михалевич. Ну, просто попросили, написали заявку и попросили яго праверыць, ці грамотна. Вось, мой муж, ён сам даволі можа грамотна всё пісаць. Мы уже ведалі польскую мову, то можна сказаць, што для нас гэта не было такім шокам, як для большасці беларусаў. Бо калі ты гаворыш на беларускай мове, трэба разлічваць на таго, што калісьці цябе выметуць з Беларусі пры любой нагодзе. То есть неважна, што ты рабіла, знойдуць цябе ў нечым вінаватым і выпіхнуць, бо гэта сфера Пуціна, і ніхто тут беларускі не мусіць застацца ўвогуле. Вось, поэтому я как бы, калі всё жыццё жывеш і потым яшчэ думаеш, як ты себе канспіравацца, калі пачалі, в 2000 годзе мы выступалі з талакой, ну, то есть, напэўна, уже не выступалі. То есть 2000 год — это была мяжа, калі уже не дазвалялі с фальклорныя выступы ў школах, это уже было забаронена. И, то есть, калі ты бачыш этот процесс, как, так сказать, воронка сужается, як всё менш нашага, і як, напрыклад, дазваляецца только ў рамках нейкіх, ну, музеяў ці якіх-небудзь дзяржаўных гурткоў дзейнічаць. А калі это ты робіш ад сябе, всё, гэта павінна быць забаронена. І нават, як я вам пісала, многія людзі, якія былі в талаце, вымушаны былі з ёй выйсці, каб займацца чымсьці навуковым, фальклорным ці спяваць в якім-небудзь калектыве, каб галоўнае не быць грамадскай арганізацыяй, потому что вось менавіта так шло такі прымус, і так людзей мучылі менавіта за то, што яны былі ў грамадскіх арганізацыях. Ну вось вы, я глядзеў за вашымі соцсеткамі, вы ставіце часцяком падабайкі Кацярыне Ваданосавай. Яна робіць культурніцкія праграмы. Вось я хочу просто заўважыць, што яна, як і я, з'яўляецца дэлегатам Каардынацыйнай рады. Але я ні разу не бачыў яе на паседжаннях ні на якіх. Па сутнасці, яна з'яўляецца мёртвай душой і прыходзіць толькі, калі ідзе галасаванне, і ставіць за ці проціў то, што патрэбна Латушку, ці там то за Мельнікаву, ці то за Губарэвіча. І я хочу вас запытацца, як вы лічыце, ці можна оставаться прыстойным публічным чалавекам, якім, безумоўна, з'яўляецца Кацярына Ваданосава, і пры гэтым просто сядзець ціха на грантах, ну, дэклараваць як бы, што вядзеш барацьбу, але на самой справе толькі ківаць галавой, як ківаюць нашы чыноўнікі Лукашенко, і так, на мой погляд, ківаюць Паўлу Латушка людзі, каб толькі не страціць фінансаванне? Гэта тычыцца тое самае і актораў, того Сігава, а Гарбуза. Вось як вы лічыце? Ці Ну, можна я когда читала гэту самую Екатерину, она писала, што яны ніякіх грантаў не атрымлівае, што ўсё, што яна робіць, гэта за свае грошы. Што она працуе на трох працах, і я, в принципе, не цікавілась, не выбівала в інтэрнэце, не глядзела, какія гранты атрымлівае Ваданосава і ці Таццяна, атрымлівае яна Таццяна, іх. пытанне ў іншым, пытанне ў іншым. І за Ваданосаву я вам, магчыма, і не скажу, але сам Латушка казаў, што ён для Купалаўскага тэатра выбівае гранты. А з Купалаўскага тэатра у Каардынацыйнай радзе і Сігаў, і Гарбуз гэты. Так што я пытанне-то ў тым, як вы лічыце, ці можна заставацца прыстойным чалавекам публічным, вось, і пры гэтым ціхонька сядзець на грантах і рабіць тое, што табе даказваюць? І нібыта ты Сергей, я борацца. вот пачну вот з такого адказваць на ваше пытанне. Мне ўвогуле адразу не спадабалася, што гэта наша Светлана Тихановская не абвесціла сябе прэзідэнтам. Калі она не абвесціла себя прэзідэнтам, люди ее выбрали, а она себе не абвесціла. Я ее как бы слабо ведаю, зато я добра ведаю Франка. Я его спытала, для чего они такое придумали. А она кажа: «Ну, мы гэта для Европы придумали». То есть, як бы ніхто не працуе, так сказать, по-великому, да, не думая про белорусский народ. Мне вообще все равно, что она там сидит, как она голосует за и супраць. Я лічу, что просто вот она з'яўляецца в клубе там, в одном гістарычным. Это основная ее деятельность. Вот она молодая, она там член клуба, и она нешта робіць по этой справе. Калі б кожны з нас, который там ходзіць і галасуе за ці супраць, меў нейкую сваю арганізацыю, нейкі клуб, і быў там лідарам, і як-то, напрыклад, напрамую звязваўся з Европай, да, не гледзячы у рот там Латушка і астатнім, ну і всех, которых зараз все в Фейсбуку пишут, да, потому что яны не наши начальники, яны не платяць нам пенсіі, гэта не наши прафсаюзы, яны не абараняюць нас. Гэта нейкая структура вельмі загадкавая, я вообще не разумею. Ну, можа, толькі што ездзіць і расказваюць, што Беларусь існуе. Увогуле, гэта роля была бы Лукашэнкі — ездзіць і расказваць, што Беларусь існуе, но яго не пускаюць. Ну, вось ездзіць Святлана Ціхановская і расказвае, што Беларусь існуе. Ну, вось, как бы сваю ролю яна выконвае ў сэнсе в тым, чтобы не забыліся, што ўвогуле есть такая краіна. А з многімі краінамі вот можна супрацоўнічаць проста напрасткі. І вот якраз на Падляшы там есть такі Томаш Суліма, які супрацоўнічае з нарвежцамі. Ёсць там такая арганізацыя «Тутака», якая зараз пасупрацоўнічала з немцамі, атрымала грошы. Вось людзі, как бы вот гэтыя мясцовыя, яны ўжо ў гэтай еўрапейскай сферы і ведаюць, што не абавязкова будаваць такую піраміду, вот, чтоб зверху сидел дыктатар, і толькі ён меў права голаса кому-то сказаць слова. Можна і самім звяртацца, і просто я прызываю беларусаў быць актыўнымі, ствараць побольше арганізацый, вучыцца гэтым адносінам грамадскім, не баяцца за свае грошы, потому что гэтыя адносіны грамадскія. зробяць так, што вашы грошы не прападуць. Ну, я просто не ведаю, чаму яны не займаюцца гэтым. Потому что гэта быць в соцыуме так же неабходна, як есці. Ён можа просто, не будучы ў соцыуме, нават мышы, калі не в соцыуме, они хварэюць і паміраюць. Вось, а беларусы, яны баяцца адзін аднаго. І мне вельмі з імі цяжка, я ўжо 2 гады іх угаварваю зарэгістраваць нашу арганізацыю, такая была бы, ну, мела бы назву «Інстытут кібернетыкі і гэта, тэорыі ведаў». Это был інстытут матэматыкі, кібернетыкі. Ну, зараз матэматыку у нас няма, то как бы так, спрабуем вот зараз гэтым займацца. Татьяна, не могу не запытацца. Я ведаю, што ваш муж таксама навуковец, так? І просто, ну, шчыра цікава, да? Ну, на якія сродкі вы існуеце? Ну, вы Ну, працуеце, мы вы існуем зарабляеце? на стыпендыю ад магістэрскіх студыяў. То есть Яшчэ пакуль што не адмянілі 800+, іх толькі летам адменяць для нас, бо мы як студэнты, ну, тады ў нас ўжо будзе іншая праца. Увогуле, всё маё жыццё — гэта пераскок з адной кочкі на другую. Год адна праца, год другая праца, год адна вучоба. І вось так вот дынамічна праз усё жыццё, потому что калі чалавек ажыццяўляе какие-то свои мэты, то выходзіць, што, ну, не все формы, якія тебе прапануюць, тебе пасуюць для выканання сваёй жыццёвай місіі. Ну, то бок я так зразумеў, што у вас ёсць стыпендія і ну, Польша вам ну, робіць wsparcie, wspomagает, правильно? Или там какая-то іншая? Ну, як усім, як украінцам, беларусам і всем бежанцам, на кожнага дзіцёнка Нет, это плацяць понятно. 800 Я маю злотых. Нет, это я ведаю. Я маю пад увагай стыпендыю, вы казалі, А што стыпендыю — это нам наш Гродзенскі універсітэт дапамагае. То есть он вырашае нам плаціць стыпендыю. Вось, яшчэ ёсць такой варыянт, што, напрыклад, калі мы плацім камунальныя, то нам дапамагае горад, то есть он нам кампенсуе паслугі. Если мы платим 2700, то 700 злотых плаціць за нас горад вот этому стоварышэнню, ну, камунальнай, как у нас, кооперативу, Ну, добра, камунальнаму не, я кааператыву. зразумеў. Добра, што цэняць і, ну, разумных учёных людзей і такім Нет, чынам. так это всем так платят в Польше. Нет, Ну, а про когда детей, что, как про бы детей я стипендию? ведаю, что Стипендию всем. и Про полякам детей. платят, и всем платят, украинцам, всем, кто вучыцца, платят стипендию, ну, калі люди маюць 26 плюс, ну, есть там, можно гэта забіць, и поэтому я магістэрку раю беларусам, многім трэба нешта было мець, да, и многие паступалі ў нейкія вучэльні. Ну, если вы хотите, калі хотите иметь, вам патрабуецца нейкая польская адукацыя, можете поступить на магістэрку. Можа, конечно, в Варшаве или во Вроцлаве это цяжка, ну, знайдзіце горад побач маленькі, і там у вас возьмуць, і там не хапае студэнтаў. Культура — гэта, безумоўна, важна. А як вы ставіцесь да таго, што на культурныя праекты, это вядома, ідуць сотні мільёнаў еўра, а у той же самы час палітвязні і іх сем'і застаюцца без падтрымкі? Ну, ведаеце, што добра працуе ў свеце? То, што вядома. Вот, калі б гэтых палітвязняў было, так сказать, паўстагоддзя, то, магчыма, ўжо Европа напрацавала нейкую сістэму, і ці мы уже как-нибудь аб'ядналіся, да. Вось, а так гэта такія урывачныя рэчы, да. Ніхто, можа быць, до конца і не разумее, што это за палітвязні. Не-не-не, Татьяна, Вось, все мала, можа, разумеюць. інфармацыі. Хаця я вот ведаю, што я перапісваюсь з многімі, ну, там 5 чалавек, можа, шведскімі журналістамі, нямецкімі, амерыканскімі, якія ведаюць пра сітуацыю в Беларусі. Але ж гэта ж, ну, как бы, трэба, звычайна, як сама дзяржава падтрымлівае сваіх грамадзян. Вось. А мы тут не грамадзяне, нас цяжка падтрымліваць, няма механізма. Вось, гэта трэба доўга працаваць, трэба напісаць бюджэт, план, сколькі год там Лукашенко будзе садзіць нявінных людзей і сколькі он будзе іх выкідваць з краіны ці выпускаць, а потом зноў сажаць. Потому вось, напрыклад, напэўна ж, калі падумаць, а дзе ж еще такое робіцца, можна прыдумаць, напрыклад, Кітай, да? А хто ведаў, как дапамагаюць людзям, якія вот выходзяць з турму в Китаі? Вось, мы ж Не-не-не, про это не Татьяна, задумываемся. Татьяна, мы не ў Китае, и я пытаюся ваше Так а конкретное мы не ў стаўленне. Беларусі. Вось, Не-не-не, мы і ў Польше, мы ў Польше, и вы узгадалі Швецию. Я вам скажу, что Швеция выделила то ли миллион, то ли 2 миллиона евро конкретно на дапамогу мэтава на палітвязняў. И я вас пытаюся, как вы ставитесь до того, что на культуру выделяются грошы, а палітвязням тое, что памагаецца, и то до іх невядома як даходзіць, тому что няма ніякай справаздачы. Вось у чым справа. А то, Ну, что это там культура, Китай, культура, тут нам она Китай выделяет на свою культуру, а палітвязні — это наши палітвязні. Вось, і для іх это чужие люди, им все равно, что з імі будзе. Вось, поэтому такая ситуация. Нет, на культуру яны выделяют, на нашу культуру, нашим людям, белорусам. На YouTube Ну, значыць, каналы. гэта как бы, ну, культура — это рэч зразумела. Палітвязні TikTok каналы. Недавно, можа, будет выдзяляць і далей, калі это працэс будзе працягвацца. Ось, потому что я калісьці выставляла в сваём фейсбуку, як, ну, я і сама праходзіла курс, як у Европе круцяцца грошы, да, як яны выдзяляюцца, як яны ляжаць. Вось, у нас толькі пачалі весной выпускаць гэтых палітвязняў, а все гэтыя грошы трэба запланаваць. Вось, то есть павінна быць какая-то сістэма. Это же для іх это всё вельмі цяжка. То есть получается, что Прасцей выделить вялізныя грошы на пабудову нейкага вялізнага моста в какой-нибудь вёсцы польскай, где я там жила, вось, как это, Ленкі Стрыжоўскі, які 100 год там не трэба, і можа, две машины в дзень праедзе, да, чым на нашых палітвязняў. Вось, потому Ну, что то бок палітвязні, пошли они лесом, да, люди, которые с этими, хворыя, которые на пенсии, каліноўцы, ваяры, пошли они нафиг, а вось культура і вынік, які вынік? Я, напрыклад, выніка не бачу, акрамя таго, что на тыктоку, на ютюбе ёсць нейкія там беларускамоўныя там, как не вусы, а вусы или наадварот. Ну, я вось про гэта пытаюся. І вы, кстати, Татьяна, ухіліліся ад Я адказа. гэтых грошах таксама не бачыла, я нічо, вы вельмі, так сказать, Так я ж ведаеце, хто, кого і што. Я Можа, пытаюся про ваше стаўленне. Я пытаюся про ваше стаўленне до гэтага. То есть на культуру грошы я ёсць? Стаўлю, ну, конечно, павінны памагаць тым людзям, якія уже, так сказать, хворыя, да. Ну, можна Ну, не сказаць, што хворыя, а трэба да іх палітвязні, ставіцца, не хворыя. Ну, они згубілі там сваё здароўе, да, згубілі сацыяльныя сувязі, згубілі сям'ю. Вось, і чамусьці вот каким-нибудь бедным афрыканцам, да, ідуць, ну, напрыклад, вялізная дапамога, да, ну, в такой сітуацыі. Просто, напэўна, яшчэ пра гэта кепска было прагаворана, іх кудысьці не внеслі. Я думаю, што трэба просто працаваць. Вось, вы ж палітвязень, напэўна, разумееце, што это такое, і павінны как-то думаць, а якім шляхам можна здабыць гэтыя грошы, да, да Не-не-не, кого чакайце, ну чакайце, чакайце, Татьяна, если б я на себя задекларовал абавязкі, что я представляю белорусскую нацию и что я беру грошы под палітвязняў, тогда бы вы могли мне гэта казаць, где их брать. Я просты беларус, который бачыць, что выделяются грошы на культуру, на адукацыю, а как визы даются всем запар, а палітзняволеныя, которые сидят тут, вышли с туром, каліноўцы, которые воевали за свободу Беларуси, люди, которые з уражлівых катэгорый, для іх нічога не прадугледжана. Я не браў на сябе абавязкі. прадстаўляць беларускі народ, а под палітвязняў бяруцца грошы, і няма под гэта аніякіх справаздач. Я вось по гэтаму пытаю, ну, цікаўлюся вашим меркаваннем, потому что на TikTok у нас грошы ёсць, на беларускую мову ёсць, я не супраць беларускай мовы, а людзі, которые за гэта біліся, аддалі жыцці, паламалі свой быт, семью, и которые, я не ведаю, там яны, может быть, зараз так бы и не поступили, паглядзеўшы, як да іх ставятся, а ім нічога. І тое самае со Статкевичам. Чалавек зрабіў такі ўчынак, ведаеце, да, про рэзалюцыю у Еўрапарламенце. Только узгадалі, что Статкевич хворы і что ему пагражае небяспека. Заместа таго, каб выкарыстоўваць то, что амерыкосы не, Европа не, Америка не, сделка не завершённая, что чалавек зрабіў такі учынак. Вось. І Ну, пытанне просто в Беларусі ж цяжка знайсці чалавека. Ну, вот, а яны ж тут сядзяць, яны ж не паедуць у Беларусь шукаць, што там са Статкевічам. Вось, і, Не, а пры чым ну, тут шукаць са Статкевічам? Я ж как бы казаў, што трэба падымаць тэму ва ўсіх СМІ. Не пра тое, як муж з жонкай пасварыліся, про CNN, что там ты не ходи туды, а падымаць тэму Статкевича, что незавершенная сделка, что вызвалілі 52 человека, а насамрэч один остался там, яму грозіць небяспека. Калі ён вызвалены, ён павінен тады жыць у Беларусі, калі ён не хоча ехаць. Але ж вы яго вызвалілі. Ну, мы ж такога не бачым, і ніхто пра гэта не кажа. Кажуць увогуле пра другасныя рэчы. І у тым ліку пра культуру. Вось. Так што всё гэта вельмі сумна. А як вот вы, напрыклад, глядзіце, вы, дарэчы, вы не адказалі пра ваданосаў, потому что у меня было, тут просто подписчики пишут, что Водоносова народный избранник и не выполняет тех функций, для выполнения которых ее избрали. Вось вы на гэта менавіта не адказалі. Нет, я уже отказала. Просто у меня был такі отказ, что мне это вельмі какая-то глупая гульня про народных выбраннік. Я не ведаю, для чего Водоносова згадзілася ім быць. Я бы, напэўна, і для чаго вы, напрыклад, прыйшлі ў гэтую раду, да? Вот вы пра іх расказваеце, што яны злодзеі, бандыты, крадуць грошы. І так далучыліся да іхняй кампаніі. Ну, вот такая, а чаго тут Водоносова не такая, як вы? А вот я вам зараз скажу. Я просто казаў некалькі разоў, чаму я трапіў у каардынацыйную раду, потому что меня туды запрасіў Кабанаў, сказаў, што там будзе шмат блогераў, мы будзем асвятляць падзеі, якія робяцца ў каардынацыйнай радзе, а ты, Сяржук, хутчэй за ўсё будзеш у медыякамандзе на зарплаце 600-800 еўра. Вось, і я пайшоў, думаю, ну ладно, я стары чалавек, буду здымаць пра падзеі ў каардынацыйнай радзе. І ў прынцыпе я то, што абяцаў, я то выконваю. Я гляжу за павесткай, я падымаю пытанне па гендеру, па Машэнскаму, па ўсякім розным рэчам. Я как бы то, что я могу, то я раблю. Я адсочваю сітуацыю с некрасивымі учынкамі чальцоў рады. Я таксама вельмі звяртаю увагу, што у партыі Латушка, во фракцыі Латушка мёртвыя душы. А дарэчы, калі Латушка ішоў у каардынацыйную раду, ён выкарыстаў менавіта твары артыстаў Ваданосавай, Сігава, Гарбуза. Вось, глядзіце, прыстойныя людзі, у нас прыстойная фракцыя. Вось. І я вам скажу больш, я ж прымаю удзел у паседжаннях, я ж езжу на офлайн сустрэчы. Мне людзі, падпісанты, праплачваюць паездачкі, каб я паехал у Варшаву, съездил. Ну, папрысутнічаў, таму што я, ну, то яны цэняць маю Ну, там вось, так сказаць, яны вас, далі вам зарплату 600-800 злотых, яны вам плацяць, вы на іх працуеце. Не, мне Ну не, і не, чым вы секундочку, мне не дали зарплату. Не Я далі, вы нікому задарма не, працуеце не, на не. іх. Там получил, вы просто не сачыце, мусіць, за падзеямі. Там была медиагруппа, у которую меня не взяли, туда уваходзіць Беспалаў, Шапараў і Данута Хлусня. Меня туды не взяли, я нічога не зарабляю, потому что калі б я там что-то зараблял, то я б сказал бы, я зарабляю грошы, і вось я іх адпрацоўваю. Вот. Так что вот так. Ну так а чаго вы там яшчэ, калі нават і грошы вам не плацяць, а вы всё равно там? Я, таму што я ж сваё слово трымаю. Я ж сказал людям, что я иду в Координационную раду, и я думал, что я буду атрымоўваць там, ну, 600-800. Но калі я уже вышел, я ж не могу просто выйти. Я ж не Кнырович, там, не Кабанов. Я пришел для того, ну, каб працаваць, і я працую, як могу. Вось. А не по команде голосую за то, что мне скажет Павел Латушко, а вось Катерина Водоносова и уся фракция, они менавіта такія. Гэта просто паглядзець, таму што ў списках галасаванняў яны прыходзяць і все галасуюць, як сказаў Латушка, гэта факт. Ну, то бок гэта факт. Так можа, ім плацяць якія 600-800 злотых. Я не ведаю, чаму яны паступаюць. Так, да? То есть, калі ім плацяць 600, то есть мои лайки с Водоносовой связаны просто с тым, что мне, можа, падабаецца той контент, который он выступает, да. Это как вельмі дзіўна, ну, то есть есть чалавек, творчасць, да, как ёсць многія беларускія паэты і пісьменнікі савецкага часу, якія пісалі добрыя творы. Але у сваёй, нас сказаць, звычайным жыцці или палітычным жыцці яны там сажалі людзей, подставлялі Ну, то есть, людзей. Так я ж вас пытаюсь, то есть это Были нормально? непрыстойнымі людзьмі. То есть одно от другого как-то можно трохі адрозніць. Ладно, Вось, ладно. І калі б, напрыклад, вас куда-то запросили, а потом вы зразумелі, что эта компания не для вас, что просто, ну, А я зразумеў. Пра іншых беларусаў, якія крытыкуюць там Тихановскую і всю кампанію, то яны как бы за них. Але хочуць, каб было трохі менш недахопаў у гэтых людзей, чтобы они трохі развернуліся. Хоць Тихановская не аб'яўлялася прэзідэнтам, они аўтаматычна лічаць ее прэзідэнтам, лічаць ее сваім лідарам, лічаць, што яны просто павінны эту сітуацыю удасканаліць. І как бы яна іх паслухаецца, і яны как раслінку я там будут расціць, і нешта вось з гэтага ўсяго выйдзе. Вось, а я вось бачу, што беларусы павінны вучыцца самі трохі кантактаваць паміж сабой і налажваць кантакты з еўрапейцамі. І это іх выратую. А не якія-нибудь Тихановскія, Латушкі і все іншыя людзі. Как казана, на кого працуе адвакат? Адвакат працуе на самога сябе, як і лекар. Кожны чалавек, ну, трэба гэта глядзець. Калі чалавек становіцца Слухайце, слухайце, чыноўнікам, вы ён кажаце, уже губляе чалавечыя якасці. Вы Трэба глядзець, ці чалавек займаецца грамадскай дзейнасцю, ці ён просто вось зарабляе грошы как чыноўнік. Вы кажаце абсалютна дакладную рэч, але калі гэта перакладаць на палітыку, ну так вы меня прабачце. Калі, напрыклад, ты за сябе клапоцішся, мы кажам пра Беларусь, ну так не трэба тады прасіць грошы пра палітвязняў, не трэба казаць высокія словы ад імя беларускага народа. Но тут же такая справа, што калі ты не будзеш так хлусіць, табе не будуць іх даваць. І я, напрыклад, с вами не згодны з тым, что если ты пошел у палітыку, ты павінен быць справаздачным, шчырым перад людзьмі і клапаціцца аб іх, а не аб сваім мужа, аб сваіх дзецях і аб сваём атачэнні. І калі ты прыйшоў у палітыку, ты павінен думаць пра людзей, а не піхаць сябе, как робяць некоторые чальсрады, которые маюць Ну, конечно, я польскія з вами паспарты, згодна. Чалавек павінен і это рабіць. ізраільскія Просто паспарты. праблема ў тым, што ў нас няма механізмаў іх кантраляваць. Правильно. Ну, Няма тады у нас няма свайго суда, якім мы маглі бы Правильно. іх пасудзіць. Смотрите, у нас У нас нет няма суда. свайго банка. І гэтыя структуры, как бы тыя, якія можна, так хаця бы прафсаюзы, іх трэба ствараць. Потому что што робіцца в Беластоку, як там гэтых несчастных беларускіх, украінскіх рабочых эксплуатуюць і на фабрыцы какія граши яны там атрымліваюць. І, ну, то есть есть людзі, якія вот просто жывуць як рабы, каб не памерці. Ну, Вось. глядзіце, у нас, вы кажаце, нет суда, да? У нас нет Да. полиграфа своего. Але у нас есть НАУ раздутый, который вельмі добра фінансуецца і непонятно, на что идут грошы. У нас есть Координационная рада, у нас есть Светлана Тихановская с атачэннем советников. Ну так а як так можа быць? Калі у нас нічога Не, няма. так улада павінна, значыць, кантралявацца снізу, так? Ну, так. Кантралявацца. Есть органы. Вот, напрыклад, я працавала ще в такой арганізацыі, як «Наш дом Карач», так? Ну, напрыклад, іх мэтай было актывізаваць жыхароў. Ось, напрыклад, выліваецца у яе там на першым паверсе гаўно з унітаза, і жыве чалавек так гадамі. А я там ну, пришла, там, паспрабавалі написать лісты, или там всякие пацукі, клапы, мосты, дороги. Ну, вот звычайна, вот, что человеку перашкаджае жыць. И там самозвал ездит за окном целый день, там гук повышенный, да. Человек нават не ведае, что и он может паскардзіцца, да, что это какие-то тэхнічныя рэчы. І тады я собираю гэтыя 33 подпісы, грамадзянін, ну, хожу да лідара гэтага подъезда ці дома, і мы вырашаем гэтую праблему. То есть мы идем снизу наверх и кажам: вы Я гэта ўсё маеце разумею. да нас абавязкі, вы обязаны нам. А что Значыць, вы можете хорошо. сказать гэтай каардынацыйнай радзе? Ці можа яна адказаць вам? Ну, то есть гэта же яна ж не дзяржава, Конечно. яна нас не прадстаўляе. Яна нават, Ціханоўская, адмовілася абвесціць сябе прэзідэнтам, значит, она не хоча нас прадстаўляць. Як вы казалі, калі был Спорыш, что там амерыканскі прэзідэнт называет Лукашенко прэзідэнтам. Яны называюць людзей прэзідэнтамі тады, калі тыя маюць сілу. Лукашенко мае сілу. Он мае канкрэтную ўладу. Так, вось ён яго і называе прэзідэнтам. Ну, гэта сведчыць аб тым, што зрабіла апазіцыя разам з Вячоркай і Святланай за 5 гадоў, што Лукашэнку называюць прэзідэнтам. І я лічу, што гэта, ну, полны іхні правал і гэта іхняя віна. Добра, Татьяна, будем с вами закругляться, мы уже амаль гадзіну у эфіры. Давайте такое апошняе вам. Скажите, калі ласка, ці задавальняе вас вынікі дзейнасці беларускай апазіцыі за 5 год, што хорошага зрабіла наша апазіцыя на чале са Светланай Ціхановскай, што вось вы ведаеце і можете пра гэта сказаць, ці наадварот? Ну, што добрае она зрабіла, это просто, што яна ездзіць і з усімі размаўляе. Добра, што яна ведае англійскую мову. Вось гэта добра. Вось, што не забываецца, што есть Беларусь. А па-другое, я спрабавала калісьці, калі яшчэ Коўшыка была пры Ціхановскай, з імі пагаварыць: давайте зробім, ну, праект беларускай школы, там цалкам беларускай, на Беласточчыне, карэнныя землі, маем права. Она меня посылала до гэтага, был такі яшчэ Павел, ну, короче, ее намеснік. Он мне сказал, карацей, что вам там конкретно трэба, у чаму вам можам дапамагчы, і такое робіць выгляд, што она меня ўвогуле не разумее. Вось, калі кажу я простыя рэчы, вось, потом была у гэтай самай, у Алены памочніца, якая потым увогуле сышла, там. І такое адчуванне, што увогуле ў іх какие-то свае, магчыма, праблемы, или они в каком-то своем темпе жывуць. І я іх адразу, калі мы яшчэ былі в Беларусі, я бачыла саму гэтую Святлану только один раз. В Гомеле прыезжали до нас, вот яны ездили все разам. Нет, Цепкала, Тихановская дасягненні. и Маша. И, в принципе, я поглядела, как они там выступают, и все, я ее больше не бачыла. Но после того, как яны, и Франак мне сказал, что они скіраваны больше на Европу, и чтобы их признали, и вот что это галоўнае, да, а не на белорусский народ, что, ну, вот люди звяртаюцца да іх з проблемами, это все им не важно, им важно, что про их европейцы подумают. То я и как бы зразумела, что беларусам вельмі яшчэ далёка да дэмакратыі, вось гэта зусім не дэмакратыя, гэта нейкая чыноўніцкая структура, не магу яшчэ какая-то аморфная, якая нікім не кантралюецца. Вось, но часам яна вот прыйшла, калі куму Ларысу Чуракова вызвалялі, она прыйшла, сказала, ну, что это её у гэтым заслуга, но можа быць, сапраўды, в гэтым Франак паўдзельнічаў. Франка я ведаю асабіста, вось, ну, потому что мой пасынак вучыўся з сястрой Франка в адным класе, і, карацей, мой муж, калі з Мінска, то ён сябраваў з гэтай сям'ёй Пячоркаў. Вось. Але, напрыклад, ніхто не кажа, што Франак — это не только Ціхановская, гэта яшчэ прафесар. Вот, пэўна, чего-то ведае, чего-то умее, але куды ён свае здольнасці дзявае? Вось, у яго много дэпутатаў. Вот мог бы, напрыклад, з дэпутатамі пагаварыць скандынаўскімі. У яго много сяброў, розных такіх людзей, якія маглі бы нешта вырашыць. Вось, то есть я Татьяна, бачу, Татьяна, какой-то гэта можа есть патэнцыял. Татьяна, Але потенциал, що там робіцца, не Светлана, ведаю. Вам лепш ведаць. Вы асвятляеце эту раду. Мне Ці лепш робяць ведаць, яны чаго, ці не робяць, но просто само скіраванне у іх такое, каб не рабіць. Правильно, Вось, ну, правильно. так, Рабіць што на там сябе. робіць? Дарэчы, вы казалі пра беларускую школу і Коўшык. Просто, дарэчы, вам кажу, што у спадарыні Коўшык польскі паспарт, хотя она как бы узначальвае там беларускае тэлебачанне. У яе бацькі таксама польскі паспарт, і яна не будзе клапаціцца аб інтарэсах Беларусі. Ну, я так думаю, Ну, гэта чаго? першае. Много беларусаў, якія пашпарты ёсць. Для беларусаў это не так Гэта значыць. так. Пашпарт одно, нацыянальнасць Татьяна, другое. Татьяна, гэта так, гэта Мгм. так. Але калі ты публічная персона, ты можешь быть, да, ты можешь быть белорусом, хоть у тебя хоть 5 гражданств, калі ты просто человек. Але калі ты медыйная фігура, и у тебя некалькі там паспартоў, и ты, ну, не з'яўляешься, по моему меркаванню, па сутнасці прадстаўніком Беларусі, таму што ты ўжо завязан з іншымі дзяржавамі. Ну, в общем, вы зноў уклоніліся ад адказа. Атрымоўваецца, што Нет, Святлана просто Тихановская у вас одни ездзіць па отказы на свету. ваше пытанне, у меня іншыя, да. Я просто не хочу падтрымліваць эту линию, да, что мой лидер Латушка или мой лидер Тихановская. Ну, я ж вас не У нас просил про гэту увогуле лінію. Ідзе разбурэнне беларускай нацыі, никаких лідараў увогуле няма. Вось. Ну, І вось Татьяна, гэта, я гэта задам вам трагедыя. пытанне. Можа, Татьяна. праз 50 год увогуле не будзе беларускай нацыі. Я вось з думаю, што з такімі такімі адносінамі лідарамі да такое ўсяго. магчыма. Но я ж у вас пытался про Светлану и про наш так званы Я за дэм гэтымі рэжым. асобамі не сачу. После того, як яны не выконваюць, как бы не прадстаўляюць мои інтарэсы, со мной не хочуць размаўляць, Мгм. не адказваюць, я ім звоню, не падымаюць, то я вырашаю, што яны меня ігнаруюць, і я не сачу за іх жыццём. То есть вы журналіст, вы сочыце за іх жыццём. Я просто за іх жыццём палітычным не сачу, потому что ведаю, што они нічога для мяне не зробяць, і для беларускай нацыі, хутчэй, таксама нічога Ну, не то бок зробяць. вы зараз так кажаце, што толькі журналісты должны сачыць за палітычным жыццём сваіх Ну, я так не лічу, званых что это палітычнае жыццё. Палітычнае жыццё Понятно. это калі чалавек дэпутат, ён Да, я выбраны. понял. А это нейкая чыноўніцкая Конечно. арганізацыя, якая расказвае всему свету, што яны нейкія палітыкі. Вот, Я понял. А насамрэч ім даюць грошы, каб яны жылі, а кого яны прадстаўляюць? Правильно. Вот правильно. Кого яны представляют? Татьяна, нам трэба развітвацца. Час надышоў. Скажите, калі ласка, нашим гледачам вялікі дзякуй. Нас глядзела 50 чалавек, поставили 17 лайкаў. Вось, дзякуй вам за размову. Вось, скажите, да пабачэння і ўсё. Ну, дзякуй, што меня глядзелі. Хоць была 11 гадзін раніцы, і Сергей перажываў, што никого не будзе. Вось, дзякуй за размову Сергею. Вось, я думаю, што трэба неяк зрабіць перадачу пра яго, бо ён актор, зараз працуе не па спецыяльнасці, я перажываю за яго здароўе, і трэба, каб нехта замест яго взяў у яго інтэрв'ю. Дзякуй, дзякуй Дзякуй. вялікі. Да пабачэння. Да пабачэння. Сябры, да, я немножко не по специальности працую, да, и, ну, здоровье у меня нібыта все нормально. І на развітанні карыстаюся выпадкам. Сябры, бываюць розныя размовы. Я цалкам аддаю себе отчет, что я могу дрэнна падрыхтавацца, я могу просто не прорубить фишку. Вот, и может быть, ну, я стараюсь заўсёды, як магу, каб вам было цікава, показывать вам людзей. Я просто ведаю, что ну, людзі мы все разныя, і пра гэта трэба гаварыць. Ну, штосьці больш цікава, штосьці менш цікава. Ось, хочу дадаць, что ўжо выйшла, убачыла свет петиция от бывших политзаключенных и гражданского общества, которую просовывали Сергей Коршун, звычайныя люди. Вось, я вам зачытаю зараз. Тэзісна, што там, а вы ўжо там рабіце высновы, подписывайте ці не, все будзе у описании до ролика. Требования по перезагрузке помощи и представительства. Она почему-то на русском языке, но, скажу шчыра, ничего не маю супраць русской мовы, иногда уживаю, но я лічу, что такие документы павінны быць на беларускам языке в открытом доступе. Маё меркаванне. Так, конец монополии офисных структур, мандаты через выбор и аудит. Независимый аудит денег 2025, 5 годов и открытые правила распределения. Защита персональных данных, ответственность за утечки, скрининг людей и НКО, декларирование доходов и имущества, юридическое, ну, я думаю, это публичным людям. Юридическое преследование палачей по универсальной юрисдикции плюс персональные санкции, единое окно легализации в ЕС, прямая адресная помощь пострадавшим. Решение по статусу белорусских добровольцев, воевавших за Украину. Ну, вот так коротко, тезисно. Коротко, тезисно. И еще, сябры, есть у меня для желающих поиск, кто ищет работу. Значит, сразу хочу папярэдзіць. У меня было вот тут с Геной, я дал объявление, его взяли на работу, но там вышел косяк. Я даю гэтыя аб'явы, я не беру за гэта грошы. Ну, каб вы разумелі, я просто хачу людзям дапамагці. Но надо заўсёды уважаць, потому что я ж не адказваю за этого чалавека. Гэтат чалавек, который зараз дае работу, ён, калі я стаяў пад дзвярыма праздника дэмакрацыі в Варшаве, Ярослав, ён прыносіў мне каву. Ён ёсць у меня на видосе, и он занимается монтажом. Ему нужны працаўнікі. Мы ищем монтажников-строителей широкого профиля. Ваша задача – разнообразный монтаж от СЭС, кондиционеров и тепловых насосов до утепления фасадов, сборки металлоконструкций и каркасных зданий. Работы много, он говорит, она интересна. Наши условия: зарплата, старт 30 злотых на гадзіну, чистыми. Пишу, что написано. Умова зліцэння. Далее, 35-45 злотых на руки. Умова о працы. А, вот, 30 умова зліцэння и 30-45 умова о працы на руки. Так, или сдельный расчет премиями, полный пакет под ключ, трудовой договор или Б2Б, обучение новым навыкам, комфортное жилье, при необходимости служебный автомобиль, инструмент плюс форма, плюс инструмент форма, приватная медстраховка, требования, ответственность, желание работать и учиться. Опыт приветствуется, но научим и поможем, откликайтесь. Есть телефон, есть почта. Я размещу это в первом комментарии. Просто я ведаю, наколькі цяжка, ну, бывает некаторым людзям знайсці годную працу. Ён беларус, не ведаю я гэтага чалавека, выглядае ён ну, прывабна, усмешлівы, такой мажны, ну, я маю на увазе поўнацелы такі, вось, здаровы. Я просто хочу вам дапамагці, но смотрите, потому что, чтоб не было потом: «Во, Петрухин, дал ты нам объявление, а нас там покидали». Всё магчыма. Усё магчыма. Дарэчы, я сам, каб паглядзець, как працаваць, я вось ну, суботу, у нядзелю іду да яго працаваць, я тут буду нешта ў Вроцлаве рабіць, во Вроцлаве, тут под Вроцлавом, под каким-то гарадку, яшчэ не ведаю, ён мне сёння патэліць, ён мяне возьме на працу там на 2 дні, там что-то будем дэмантаваць, разбіраць. Так, сябры, магу зараз пачытаць гэтае, мала было каментароў. Так, ну і цікава адпавядае Татьяна: «А яны мне нічога, я тоже не хочу за імі сачыць». И вот и ответ практически по существу. Так, вот это так. Украина всех мощнее, не лезьте сюда, то отхватите. 100%, 100%. С украинцами связываться не трэба никому. Это героичная нация, героичные люди. Так. Нет, это не эта женщина с Витебска, которая придумала про таракана. Нет. Так, сябры, ну ладно. Так, ладно. Классический гуманитарий, абсолютно не в теме, мадам. Так, ладно. Так, глядите. Так, ну да, понятно. Комментариев мало. Так, которые. Ладно, то шутники. Классно, белорусская. Грета Тунберг, так, гэты рэжым дабраўся да Польшы. Ну, сябры, вялікі вам дзякуй, што вы са мной. Значыць, што хачу праанансаваць. У пятніцу увечары у Дыаспоры Лайв будзе Шэры Кот, блогер. Пішыце пытанне у тэлеграм-канал, ну, пажадана ў тэлеграм-канал. Я оставлю там свой этот, подписывайтесь на телеграм-канал. Мне падаецца, то размова сляпога з глухім. Дама сядзіць на польскім грантах з маладых гадоў, не ведае, у чым там праблемы. Слухайце, так, но я лічу, што трэба размаўляць з рознымі людзьмі. Тым болей, вы поймите, что, блин, гранты — это не есть зло. Зло есть грантоедство, грантожорство, которым зараз вельмі шмат употребляют. Потому что без грантаў, вы зразумееце, без грантаў не было бы шмат чаго добрага. Не было б без грантаў. І дзякуючы грантам, і там же ёсць сумленныя людзі, которые на грантах працуюць. Ну вось, напрыклад, я, напрыклад, шчыра скажу, вось, блин, ну честно, может, я какой-то туповатый, я цалкам згодны, каб людзі вучоныя там, яны былі на грантах. Навошта чалавеку, блин, кибернетику, физику ездить там, быть таксистом? Я понимаю, что при необходимости, когда нужно, но я не против. Они больше пользы принесут науке вот на таких. То же самое и культура, это тоже очень важная вещь. И оно работает. Я просто, ну, знаю примеры в Украине, вот я разговариваю с людьми, оно работает. Но, как правило, это небольшие как бы там гранты, которые, ну, блин, а когда такие шаленые гранты идут, ну, это как бы совсем, и это называется уже криминал. Понимаете? Это называется криминал. И если в это копнуть, то те же, кто дают гранты, они же тоже понимают, что бу-бу-бу-бу, я имею в виду такие большие, там, где нет никаких справоздач, они же тоже как бы в теме. И очень трудно это доказать. Ну, короче, это очень, ну, это криминал, это стопудово. Если за это взяться, а эти же компании, которые дают гранты, они не хотят, чтобы у них это всплывало, потому что те люди, которые, ну, я имею в виду меценаты, да, которые, ну, спонсируют, вот они не хотят, чтобы эти люди узнали, что у них было какое-то злоупотребление, потому что им просто больше не дадут, и они вынуждены это покрывать. Это очень сложная схема, но гранты, в принципе, сами по себе не это хорошо, когда они ну, работают там, где там работают честные люди. Во-первых, так, не тебе, очкарик, о криминале говорить. Ну, понятно, ладно. Спасибо за комментарий, чувак. Пиши еще, пиши еще. Активность нам нужна всегда. Криминал, когда выделяют деньги на одно именно, так это и есть криминал. Когда выделяются деньги на одно, ну, допустим, на палітвязні, да, и когда мы не видим справоздач, когда они рассовываются по карманам, когда они распыляются непонятно на что. Ну, это и есть криминал, конечно. Так, ну что, дорогие сябры, и еще я вам не сказал, что я договорился с Ваўкалакам, Денисом Ваўкалакам на интервью, вернее, на размову. Я не могу называть то, что я сейчас делаю, интервью полноценным, потому что до Дудя мне. Да ладно до Дудя, Дудь вообще не досягаем. Для меня я не успею его никак догнать. Но разговаривать с людьми, как бы, да, я постараюсь. Вот, и будет Волколака в субботу. Но если я в субботу поеду к этому Ярославу, то тогда в понедельник. Если у меня там все срастется с Ярославом и я не смогу, то я поеду. Друзья, большое спасибо, что были со мной. Всего вам доброго, хорошего дня. Ну а я погнал на трассу, на курсы. Uber, Uber, жун, жун, жун. Да пабачэння.